No zoo sij hawm na kuv npaj tau ib zaj dab neeg muab coj los hais rau peb sawv daws tau mloog ke, ua koom ke lom zem ua ke na. Nim no txawm tias hais tau li zoo li cas los uas sawv daws lam mloog yom. Nyuam qhuav hais thiab xwb ces kuj hais tsis tau zoo pes tsawg los qhov twg ua tsis tau los zoo los sawv daws kuj ho comment tuaj qhia thiab yom. Vam tias kom sawv daws pab txhawb nqa thiab, qhov twg tsis paub ua tsis tau zoo los sawv daws qhia thiab na. Kuv yeej tsis xav li cas na. Dab neeg ntawm no ces kuv yuav muab los hais ua kev lom zem rau sawv daws tau mloog, ntxias tej me tub me nyuam ua si xwb. Txawm tias zoo li cas los sawv daws lam mloog na. Puag thaum ub ces muaj ib khub niam txiv na, laus laus lawm, twb muaj li 50 tawm xyoo lawm na, ces tsis muaj me nyuam li os. Ces twb xav tias laus laus ces tsis muaj lawm, ua cas dhau xyoo ntawd ces txawm pib, tus poj niam txawm pib zoo li hais tias qaug qaug qav no yom, twb laus li ntawd los yeej tsis xav tias yuav muaj tau me nyuam lawm, tab sis ua cas xyoo ntawd ho qaug qaug qav na. Qaug qav ces ua cas ib hlis plab loj zus ib hlis plab loj zus ces kuj nyob nyob ces kuj cia yug tau ib tug me nyuam na. Twb yug tau tus me nyuam ces tus me nyuam ntawd twb loj loj, nyuaj muaj 10 tawm xyoo na, ces ob niam txiv ntawd los kuj laus thiab, ces ua tsis tau noj ces muaj mob. Ces ob niam txiv ntawd lawv kuj txom txom nyem, lawv tsev neeg lawv kuj txom txom nyem ces tus tub ib leeg yuav mus los tshuav ob niag laus nyob tsev, tsis muaj leej twg saib, niag laus ua tsis tau noj lawm ces twb muaj rau 70 xyoo lawm. Ces ho yuav mus teb los tshuav ob niag laus nyob hauv tsev, yuav nyob hauv tsev los tsis muaj leej twg ua noj ua haus na. Ces nws tub niaj hnub mus ua zog los rau lawv noj xwb. Mus ua zog los rau lawv noj ces kuj nyiaj kuj tsis txaus kho mob, mov los kuj tsis txaus noj ces mob mob ces ob niam txiv laus ntawd cia li tau tag sim neej lawm, tau tuag lawm na. Ces nws kuj loj tiav hluas ces nws kuj tsis muaj vaj muaj tse li, cia li nyob ntawm lawv tej qab nkuaj qaib los nyob ntawm lawv tej qab txhab los nyob ntawm lawv tej tog vaj tog tsev xwb, yeej tsis muaj vaj muaj tse nyob li. Mus ua zog ces ua ib hnub noj hnub, ua hmo noj hmo xwb na, txom nyem kawg. Ces nws txawm mus ua zog tau txhuv, tau zaub tau mov coj los noj los muab cia los zoo nkaus muaj ib tug nas tsuag sib tuaj muab thov noj tas zog thiab. Muaj nas tsuag thiab ces nas tsuag sib muab thov noj tas zog. Ua cas nws mus ib hnub los los txog los yeej tsis muaj leej twg nyiag li thiab os, tab sis mas tus nas tsuag ntawd ces nruab hnub nws kuj mus nws lawm. Nas kuj tuaj thov noj thiab, nyiag noj nruab hnub hmo ntuj li ces nws me me xwb lauj, noj yeej tsis ntau npaum cas tab sis noj tas ces kev noj kev txeej thiab ces tus tub no mus ua zog los yeej zoo nkaus yeej mov yeej tsis txaus noj, muaj nas noj nas tho thiab, kuj tsis tau ntau ntau, tau me me thiab xwb yom. Mus ib hnub ces tau ib ob nyuag lus, ob lus peb lus thiab xwb na, ces koj noj ib hnub no ces twb tag ib ob lus li thiab os. Os, nws txawm npau npau taws ces saib lub qab hnab tom, nws yeej paub tias nas tuaj noj ces nws npau npau taws ces nws txawm zov. Nws zov ces ua cas nas tuaj noj ces nws muab nas txhom tau na. Muab tus nas txhom tau ces nws yuav muab tus nas tua no ces tus nas tias, Ub, koj txhob tua kuv na, vim rau qhov tias koj txoj hmoo yeej zoo li no, ces kuv thiaj tuaj noj koj cov txhuv cov nplej ntawm no, koj txhob tua kuv. Yog koj xav paub tias tus tub hluas Hmoob ntawd lub npe hu ua Pov no yom. Pov thiaj nug nas tsuag tias, Es ua cas koj tuaj noj kuv cov txhuv cov nplej tas li? Nas tsuag tias, Ntawm no yog koj txoj hmoo. Koj xav paub tias koj txoj hmoo zoo li cas ces Koj kuj mus nug Yehausav, Yehausav mam qhia rau koj no ces yawg kuj tsis muab niag nas tua thiab ces muab niag nas tso lawm. Ces xav xav ces yawg tias kuv twb txom nyem mus no los nas tseem tuaj noj kuv cov nplej cov txhuv no thiab, yog zoo no ces kuv kuj txom nyem xwb. Nas hais li ntawd ces cia kuv ho mus nug Yehausav seb Yehausav ho hais li cas no yom. Ces hnub ntawd ces yawg txawm cuab tib ntxov ua tshais noj ntxov yawg txawm mus na. Yawg mus ib hnub ob tog tsau mus txog ntua rau ib lub zos Nplog. Ces Nplog xwb ces nws kuj yog Hmoob ces nws kuj tsis tshua tau luag. Ces nws kuj nug Nplog tias, txoj kev no dhau nej lub zos no rau sab tod puas muaj zos Hmoob los zos Nplog qhov twg ntxiv lawm no ces cov Nplog ntawd kuj tias muaj, koj mus qhov no rau tod li uas ib xuab moos ces yuav muaj zos Hmoob na no ces tus tub hluas Hmoob uas Pov ntawd txawm mus dhau plaws lub zos Nplog ntawd rau puag tom ub ces kuj mus li ib xuab moos ntau twb yuav luag ob xuab moos na. Ces ntuj tsaus zuag ntawm qhov muag yeej tsis pom kev li os. Ces mam mus ntsib ib tug yawg Hmoob, nws ho mus teb los na. Mus teb los ces ho hais rau tus yawg Hmoob ntawd tias, kuv tuaj mus kev deb tab sis tsaus ntuj ces kuv ho yuav los so ntawm nej lub zos no es yog koj kam no ces kuv ho mus so hauv koj lub tsev seb koj xav li cas koj puas kam no ces tus tub Hmoob ntawd hais tias, kam kawg mas. Tus tub Hmoob ntawd hu ua Paj Xeeb Muas no na. Ces Paj Xeeb Muas kuj hais tias kam mas. Ces txawm pw ib hmo ntawd ua hmo ua tshais yawg noj ces hnub ntawd yawg rov qab mus ces yawg hais tias, kuv maj thiab ces kuv mus es ua nej tsaug ntau ntau na. Ces tus Paj Xeeb ntawd txawm hais tias, me tub, es koj yuav mus dab tsi koj yuav cuab ntxov tag npaum? Me tub tias, o, kuv txom nyem dhau lawm ces kuv yuav mus ntsib Yehausav seb Yehausav puas paub tias cas kuv yuav txom nyem ua luaj no es seb Yehausav pab puas tau xwb, kuv yuav mus nug Yehausav xwb. Ces yawg Hmoob ntawd txawm hais tias, o, me tub na, ua kuv los yeej xav mus ntsib Yehausav kawg tab sis kuv hauj lwm ntau heev ces ua kuv faj ib lo lus no rau koj mus ntsib Yehausav thiab, seb koj puas pab coj mus ntsib, pab coj mus hais rau. Yog kuv mus no ces kuv mam li pab mus hais rau mas. Lo lus ntsib ntawd koj yuav kom kuv hais dab tsi, nug dab tsi rau Yehausav no ces tus yawg Hmoob ntawd hais rau, Paj Xeeb ntawd hais rau tub Pov ntawd hais tias, kuv yug tau ib tug ntxhais na, nyuj twb muaj 16 xyoo, 17, 18 xyoo no li ntag. Nws yeej tsis dig muag tsis lag ntseg li. Nws mas yeej zoo ib yam tej neeg uas thuaj pais li, tiam sis nws hais tsis tau ib lo lus li. Mas xav mus nug Yehausav thiab seb yog tim li cas no ces me tub Pov kuj tias ua li ntawd mas yog kuv mus no ces kuv mam mus nug Yehausav. Ces yawg noj tshais tsuag tas ces lawv kuj ntim ib pob mov rau ces me tub Pov ntawd txawm mus lawm. Mus ib hnub tav su dua, hnub twb qaij nroos lawm, ces mus ntsib ib tug dab teb chaws lauj, ntsib ib tug dab teb chaws ces tus dab teb chaws ntawd tias koj mus dab tsi me tub? Ces tus me tub Pov txawm hais tias, o, txiv yawg xeeb teb xeeb chaw na, kuv yuav mus ntsib Yehausav, tiam sis mas Yehausav nyob deb dhau lawm es kuv yuav ua cas mus lub roob no rau lub roob sab tod deb tag npaum li no, yog kuv mus ces ntshe xyov tsawg hnub kuv mam mus txog, seb koj puas muaj lub tswv yim pab kuv no ces yawg dab xeeb teb xeeb chaw ntawd kuj hais tias, me tub, yog koj yuav mus no ces tsis txhawj na, cia koj los caij kuv tus pas ntawm no, es wb ob leeg caij rau kuv muab koj xa mus rau sab tod. Yawg txawm nce hlo rau tus dab xeeb teb xeeb chaw ntawd tus pas ces nkawd cia li caij ya plho ntawd rau puag sab tom cov roob tsuas ntau ntau es ntxeev hlo rau puag sab tom ub lawm. Ces txog tod ces txawm muab tus tub ntawd tso nqis. Ces tus tub ntawd kuj hais tias, Ua tsaug na, txiv xeeb teb xeeb chaw na, kuv mus, kuv yuav maj mus thiab, kuv mus lawm. No ces txiv yawg xeeb teb xeeb chaw tias, Ob, me tub, yog koj yuav mus hauj lwm no yog hauj lwm dab tsi tiag? No ces me tub xeeb Pov hais tias, me tub Pov ntawd txawm hais tias, Kuv yuav mus ntsib txiv hauj sam vim rau qhov tias kuv txom nyem, ces kuv lub neej yuav txom nyem ua luaj, kuv xav mus ntsib tias yog ua cas xwb. Kuv xav mus noog yawg txiv hauj sam ib los. No ces yawg txiv xeeb teb xeeb chaw hais tias, Yog li no koj kuj coj kuv ib lo lus no mus nug txiv hauj sam thiab seb ua cas kuv twb nyob tau 500 xyoo ntawm no lawm es cas kuv yuav nce mus ua neeg qaum ntuj no kuv ho nce tsis tau li, yog vim ua cas? Koj ho pab mus noog thiab nawb. No ces tub Pov tias, Ua li ntawd mas txiv xeeb teb xeeb chaw, yog kuv mus no ces kuv mam mus nug li ntawd rau koj thiab seb nws ho teb li cas no ces kuv los no kuv mam ho los qhia koj. No ces tus tub Pov ntawd txawm cia li mus lawm, ces nws txawm cia li mus nyias lawm. Ces nws mus mus txog tom ntug dej lauj, muaj ib ntug dej loj loj ces hla tsis tau na, dej ces ntas ntua ntsuab xiab xwb lauj. Ces nws txawm ncig mus ncig los ncig mus ncig los ncig ob peb lwm ntawd los nws yeej hla tsis tau li ces ho muaj ib niag vaub kib ua luam dej sim pab tawm plawv tau los txog ntua ntawm ntug ntawd. Ces txawm hais rau tub Pov tias, Me tub, koj yuav mus qhov twg? Ces tub Pov tias, Au, yawg vaub kib na, kuv yuav hla dej no rau sab tid mus cuag txiv hauj sam tiam sis dej loj dhau kuv mus tsis tau. Ces vaub kib txawm hais tias, Au, me tub, txhob txhawj, nce los saum no kuv ev koj, kuv mam thauj koj hla dej. No ces me tub Pov txawm nce hlo rau saum tus vaub kib ntawd lub nraub qaum ces nkawd txawm mus hla kiag dej ua luam dej dhau plaws ntawd rau sab tid ces me tub Pov txawm nqes plawv. Ces vaub kib txawm hais tias, Koj yuav mus ntsib leej twg thiab koj yuav mus hauj lwm dab tsi ces koj yuav mus ceev ua luaj? No ces tub Pov txawm hais tias, Kuv xav mus ntsib txiv hauj sam vim kuv lub neej txom nyem dhau lawm es kuv xav paub tias ua li cas thiaj txom nyem ua luaj. No ces yawg vaub kib hais tias, Au, kuv kuj xav kom koj, kuv xav faj ib lo lus rau koj coj mus nug txiv hauj sam thiab, koj puas yuav coj tau? Tub Pov kuj tias, Tau mas, koj yuav muaj dab tsi hais rau kuv los hais tau, kuv mam li pab coj mus nug rau koj. Ces txiv vaub kib, yawg vaub kib laus txawm hais tias, Kuv mas kuv xav ua zaj kawg li lawm. Kuv twb nyob zov tus dej no tau 500 tawm xyoo no thiab, tab sis kuv ua tsis tau zaj li. Kuv xav nug, kuv xav kom koj mus hais li no rau txiv hauj sam thiab seb ua li cas kuv thiaj yuav ua tau zaj. No ces Pov txawm tias, Tau mas, koj mus tau mas, kuv mus no ces kuv mam pab mus nug rau koj. Ces tus tub Pov ntawd txawm mus lawm. Lawv txawm mus mus tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag na, ces mus txog ntua ces txiv hauj sam tias, Me tub, koj tuaj los? No ces tub Pov txawm tias, Kuv tuaj mas. Kuv yeej paub tias koj tuaj dab tsi lawm, tab sis tsaus ntuj ces tag kis yuav muaj dab tsi tham no los wb mam tham na, es kuv ua hmo wb noj tso, tag kis muaj dab tsi wb mam tham. No ces tub Pov kuj tias, Ua li ntawd los ua mas. Yog li ntawd yawg txiv hauj sam kom cov hauj sam me ntawd nqa zaub nqa mov los rau nkawd noj tag, ces nkawd kuj pw ib hmos kaj ntug. Ces tus txiv hauj sam thiaj hais rau tub Pov hais tias, Me tub, koj yuav muaj lus nug kuv, kuv yeej paub kawg lawm, tab sis koj cov lus nug ntawm ko kuv tsuas muaj peb lo lus teb rau koj xwb na, es seb koj yuav nug dab tsi ces txawm nug. Tub Pov txawm xav xav, tub Pov txawm xav hais tias nws yuav hais nws qhov los ho tshuav tus txiv yawg Hmoob uas nws tus ntxhais dig muag ntawd cov lus nug hauj sam. Ho yuav hais nws qhov no los tshuav tus yawg txiv xeeb teb xeeb chaw ntawd qhov lus uas yuav nug hauj sam thiab. Ho tshuav tus vaub kib qhov, tus vaub kib faj lus rau nws kom mus nug hauj sam thiab. Ces twb yog plaub nqe lus lawm na, ces hauj sam yuav tsuas teb peb lo lus xwb os. Ces nws xav xav ces nws txawm hais tias, Txiv hauj sam, kuv muaj ntau lo lus yuav nug rau koj tab sis koj muaj peb lo lus teb xwb ces tej zaum kuv yuav nug peb nqe rau koj xwb. Ib, ces tus vaub kib na nyob tom hav dej loj tod, nws twb ua yawg vaub kib tau 500 xyoo lawm, tab sis nws ua txia ua tsis tau tus zaj ntawd li. Nws xav nug hais tias ua cas es nws thiaj li yuav ua tau zaj no mas nws kuj kom kuv tuaj nug li no rau koj no saib yog ua cas. Ces txiv yawg hauj sam kuj hais tias, Me tub, qhov koj xwb mas tsis txhawj li. Yog hais tias tus yawg vaub kib ntawm koj mas nws khuv xim nws lub khauj khaum vaub kib ko dhau lawm, nws twb tsis muab hle pov tseg, nws yuav ua li cas ua tau zaj mas? Yog nws hle pov tseg ces nws kuj ua tau zaj xwb. Ua, yog li ko xwb los? Yog li no ces kuv ho nug ua nqe lus thib ob na. Nqe lus thib ob, tus txiv huab tais tswv teb chaws ntawd, nws yuav ya mus saum ntuj tiam sis nws ya tsis tau li no es yuav ua cas nws twb nyob tau 500 xyoo lawm thiab no es yuav ua cas nws thiaj mus tau rau saum ntuj no? Ces txiv hauj sam kuj hais tias, Nws khuv xim nws tus pas dhau lawm, nws twb tsis muab pov tseg ne. Tus pas ntawd yog ib tug pas muaj hwj huaj thiab nim no siv tau raws li nws lub siab xav ces nws twb tso tsis tau pov tseg, nws khuv xim nws tus pas ces nws tuav rawv nws tus pas tas li xwb ces nws kuj ya tsis tau saum ntuj. Ua ntej nws yuav mus tau saum ntuj nws yuav tsum muab nws tus pas ko tso tseg, nws thiaj yuav mus tau saum ntuj os. Ces tus tub tias, Au, yog li ko thiab xwb yom, txiv hauj sam. Yog li no tus ntxhais uas 17 18 xyoo ntawd tsis txawj hais lus li ne, nws kuj tsis dig muag tsis lag ntseg, tes taw zoo log ntsej muag zoo log ua hauj lwm dab tsi los tau tag nrho, tab sis nws ho tsis hais lus li, hais tsis tau lus li no es yog yuav ua cas nws thiaj yuav hais tau lus? Txiv hauj sam kuj hais tias, Au, qhov ko ces nim no tsis nyuaj na. Yog hais tias nws ntsib nws tus txij tus nkawm ces nws ntsib hnub twg ces nws cia li hais tau lus hnub ntawd xwb, mas koj tsis txhob txhawj. Tsuas yog li ntawd nkaus xwb os no ces tub pom txawm tias, Au, yog li ko no ces ua tsaug no txiv hauj sam, yog li koj hais li ko ces kuv rov qab no ces tus tub pov ntawd txawm rov qab lawm na. Rov qab ces tus tub pov ntawd txawm los txog rau tom ntug dej na ces txawm pom tus vaub kib. Pom dheev tus vaub kib ces vaub kib txawm nug hais tias, Me tub pov, yog li no koj mus nug txiv hauj sam ne, txiv hauj sam ho hais li cas rau kuv? Txiv hauj sam hais tias, txiv hauj sam li no na, txiv hauj sam tias, Ua, koj khuv xim koj lub khauj khaum vaub kib ko dhau lawm, yog koj muab hle kiag hnub twg ces koj yeej kawg ua zaj hnub ntawd no lauj, koj yeej tau ua zaj hnub ntawd no. Txiv hauj sam hais li ntawd rau koj li ntawd lauj. No ces yawg vaub kib txawm cia li muab lub khauj khaum hle hlo ces tawm plaws ces yog tib tug zaj loj li loj ho nplai mas ua thi zim ho pob thooj daws xwb ho ib liab ploog ho tshuab tim tej mas ib ntshua nplaim hluav taws mas ib ntshua ib ntshua xwb lauj. Yuj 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 nrov ploov tom pas dej tawm plaws, yuj yuj nrov ploov tom pas dej xwb. Yuj yuj txaus ya plho los nres nkaus rau ntawm tub pov ib sab. Tub pov na, ua tsaug ntau uas koj ho pab tau kuv lawm thiab. Ces ua koj tsaug ntau ntau es koj ho li mam mus na no ces thaum ntawd mas twb muab tub pov xa dhau rau sab tid thiab. Koj ho mam mus koj na no ces ua cas niag zaj ntawd cia li caws plhaw puag saum huab cua no yuj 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 nrov plog puag tom plawv pas dej lawm. Ua yog yawg saib zaj niag vaub kib ntawd lub niag khauj khaum na ua cas pom tib cov qe dawb paug ho ci li ci ho kub los ntau li ntau ho pom tib cov qe qhaij mus ntawm yawg vaub kib ntawm lub dab ces nws yeej muab hle ces tib lub ua zoo nkaus lub niag tais phaj es cuab lug rau ntawd tsa tuaj sab saud no zoo li lub niag tais phiab na. Ces kub thiab qe pov haum zaj nyob hauv mas ntau tsis ntau. Ces yawg zoo siab luag ntxhi ces yawg cia li khaws nkaus cov khoom ntawd ntsaws kiag yawg lub hnab ces yawg cia li mus xwb. Ces mus mus txog puag tom uas tus txiv tswv teb tswv chaw ntawd ces, ua cas txiv huab tais tswv teb tswv chaw ntawd txawm hais tias, Me tub, koj los los? Tub Pov tias, Kuv los lawm. Koj mus ne, yawg hauj sam ho hais li cas rau uas nim no kuv thiab? Tub Pov kuj tias, Txiv tswv teb tswv chaw na, txiv hauj sam kuj hais tias qhov koj ya mus tsis tau rau saum ntuj mas koj tsis muab koj tus pas ko tso cia li koj yuav nqa rawv xwb no ces nws kuj ua coj tsis tau koj mus rau saum ntuj no na. Yog thaum twg koj muab koj tus pas ko tso cia hnub twg ces koj thiaj mus tau rau saum ntuj no. Ces ua li ko los? Ua li no xwb, txiv hauj sam tsuas hais li no rau kuv xwb no ces tus txiv huab tais tswv teb tswv chaw ntawd txawm cia li muab kiag tus pas ntawd cev kiag rau Tub Pov ces ua cas ib ce ces daj rhuv ho qhwv nkaus yawg ces yawg tsuas hais rau Tub Pov tias, Mam sib ntsib dua nawb no xwb ces nrov fwj puag saum qaum ntuj lawm. Nrov fwj puag saud ces cia li Tub Pov ces kuj tau niag pas ntawd thiab, ces cia nqa niag pas ntawd thiab nqa cov niag khoom uas yawg muab tom lub niag khauj khaum vaub kib ntawd thiab ces nqa los, nqa los txog rau puag tom lub tsev tom no, tom lub tsev ob niam txiv, lub tsev nkawd so ntawd na, yawg tuaj txog es yawg so ntawd pw ib hmos ntawd. Ces tus uas yawg Hmoob ntawd kuj txawm hais tias, Ob me tub, es koj twb los txog ntawm koj los tsaus ntuj thiab ces los tsev los so ib hmos tso, tag kis koj yuav mus tsev los koj mam rov qab mus no ces, thiab koj mus ne, txiv hauj sam ho hais li cas rau koj txog ntawm nqe los kom koj mus nug txiv hauj sam na no ces Tub Pov kuj hais tias, Ob, txiv thiab niam na, txiv hauj sam hais tias ua ntej thaum nws yuav hais lus tau no mas nws yuav tsum ntsib nws tus txij tus nkawm mas nws thiaj li hais tau lus no. Txiv hauj sam tsuas hais li ntawd rau kuv xwb no ces ua cas tus ntxhais txawm nqis nqis puag saum ntaiv los, lub tsev siab tsawv thiab ces txawm nqis puag saum tsev lawm los txog ntua, ces txawm hais rau Tub Pov tias, Ob tij laug, koj tuaj los? Ntag lawm. Ces nkawd txawm tig los mus saib ua cas yog tus ntxhais hais lus lawm. Ob, yog hais li ntawd ces ntshe Tub Pov yog nws tus txij tus nkawm lawm lauj no ces tus niam thiab tus txiv ntawd txawm hais tias, Ua, nim no me ntxhais twb txawj hais lus lawm ces tej zaum koj yuav yog nws tus txij nws nkawm na, ces koj cia li yuav nws xwb na, saib koj xav li cas no ces me Tub Pov kuj hais tias, Nyob ntawm neb ua niam ua txiv xwb, neb hais li ko los yeej tau kawg tab sis kuv kuj tseem tshuav me ntsis hauj lwm thiab ces tej zaum ntshe kuv yuav tau mus hauj lwm thiab tso. Neb txawm hais li ko los pw hmo no ces kuv pw ib hmos, tej zaum tag kis kuv rov qab mus tsev. Yog tias nim no Nkauj Ziag ho nrog kuv mus no los hu ua Nkauj Ziag no, Nkauj Ziag nrog kuv mus no los wb mus ob peb hnub wb mam rov qab tuaj, yog tias nws tsis mus no los tej zaum kuv mus ob hnub peb hnub kuv mam rov qab tuaj, seb neb ua niam ua txiv neb xav li cas no ces Nkauj Ziag hais tau lus Nkauj Ziag zoo siab thiab Nkauj Ziag niam Nkauj Ziag txiv nkawd los kuj zoo siab ces cia li ua li los ua li no ces nkawd pw ib hmo. Tus tub pom ntawd cia li nrog Nkauj Ziag pw ua ke ib hmo li na, txij kiag hmo ntawd ces nkawd yeej pw ua ke li lawm. Ib hmo tag kis ces nkawd txawm ua zaub ua mov noj ces ntim su ces Tub Pov thiab Nkauj Ziag nkawd cia li rov qab los rau pem tom lub zos, nim no Tub Pov lub zos, lub niag tsev tej niag qab txhab qab nkauj qaib nkauj npua ntawd na. Rov qab los txog ces zaum ntawd ces pw ib hmo ces tus nas ntawd ho rov qab tuaj noj txhuv lawm. Nws mus ces nws kuj ho tshuav ib qho niag txhuv me me aiv ces nas sib tuaj noj tsis txawj tag thiab ces nas sib rov qab tuaj noj. Ces nas tuaj noj noj ces nas pom ces tias, Ub, koj twb los los? No ces Tub Pov tias, Kuv los lawm. Koj mus nug txiv hauj sam ne yog ua cas? No ces, Ub, kuv mus nug ces muaj ntau nqe lus kuv yuav nug. Ces kuv taug kev ces kuj muaj ua, nim no Nkauj Ziag niam thiab txiv nkawd kuj nug hais tias Nkauj Ziag tsis txawj hais lus no yog ua cas no kom kuv mus nug thiab. Kuv ho mus ntsib txiv tswv teb chaws, nws ya saum qaum ntuj los nws kuj ya tsis tau vim yog ua cas kom kuv pab mus nug hauj sam. Ces kuv ho mus txog puag tom ntug dej ces Vaub Kib tias Vaub Kib yuav ua zaj, Vaub Kib muab kuv thauj hla sab tid kom kuv pab mus nug tias ua cas thiaj ua tau zaj. No ces kuv mus nug ces txiv hauj sam, kuv qhov ces kuv twb tsis tau nug txiv hauj sam li vim txiv hauj sam tias, txiv hauj sam yeej paub kuv tuaj nug dab tsi thiab yog li cas lawm. Tab sis txiv hauj sam mas nws tsuas teb peb nqe lus no ces kuv nqe ces yog nqe thib plaub lawm. Ces kuv qhia lawv cov, nim no nqe lus es kuv yuav nug txiv hauj sam tag rau txiv hauj sam ces tshuav kuv nqe ces nqe thib plaub ces txiv hauj sam tsis kam teb kuv nqe ces kuv cia li los xwb. Ces kuv los ces kuv los txog ces kuv kuj qhia rau Vaub Kib ces Vaub Kib kuj muab Vaub Kib niag khaum ntawd hle ces Vaub Kib kuj mus ua zaj lawm. Ces Vaub Kib kuj tseg tau ib co nyiaj kub thiab cov pov haum no rau kuv. Ho kuv ho los txog tom txiv huab tais, nim no tswv teb chaws qhov chaw los nws kuj hais tias nws yuav mus ces nws muab tus pas rau kuv, kom tso tseg tus pas rau kuv ces nws thiaj mus tau saum qaum ntuj no ces nws muab niag pas tso rau kuv ces nws cia li ya lawm thiab xwb. Ho kuv ho los txog tom Nkauj Ziag niam Nkauj Ziag txiv tsev los, kuv los txog ces Nkauj Ziag cia li txawj hais lus lawm ces txiv hauj sam tias yog los txog, nws tus txij tus nkawm los txog mas nws thiaj hais tau lus no ces kuv mus txog, kuv ho los txog tod ces Nkauj Ziag cia li txawj hais lus ces niam thiab txiv nkawd cia li kom kuv yuav ne kuv cia li yuav xwb. Ces tam sim no ces nyiaj kub los kuv muaj, vaj tsev zoo los kuv muaj na, ces kuv yuav mus nrog Nkauj Ziag lawv nyob, lawv muaj vaj muaj tsev zoo lawm ces kuv mus nrog lawv nyob tso. Tej zaum kuv los hais rau koj, kuv rov qab los ua koj tsaug tso, kuv yuav ib hnab txhuv thiab ob hnab nplej tso rau ntawd no, koj noj no ces yog muaj koj, kuv lub neej thiaj zoo ces kuv rov qab los puaj txiaj ntsig rau koj ib hnab txhuv ob hnab nplej os. Koj ywj noj ywj haus na ces kuv rov qab mus nrog Nkauj Ziag nyob thiab Nkauj Ziag niam Nkauj Ziag txiv lawv nyob na, tod yog kuv lub tsev lawm, ces kuv yuav mus nyob tod ua kuv lub neej rau qhov tod. Yog tias koj nyob ntawm no koj noj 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 no cov no tag no los, nim no ncaj qha tias koj tuaj tom kuv tso, kuv muaj li cas ces koj noj li ntawd na, kuv yuav tsis cem thiab tsis hais koj li. Ywj koj noj ywj koj haus vim muaj koj txhawb kuv lub neej thiab thiaj zoo no, vim yog tsis muaj koj ces ntshe kuv twb tsis zoo no ces ua koj tsaug ntau ntau na me nas tsuag na. Tej zaum kuv pw li ib hmo ob hmo no ces kuv rov qab mus tom Nkauj Ziag niam thiab txiv thiab peb mus nyob ua ke tod lawm. No ces ua li ntawd ces tus tub Pov thiaj li tau Nkauj Ziag ces mus nyob ib ob hmos saib cov kwv tij neej tsa ntawd tag. Yog nws twb txom txom nyem ua cas nws ho kuj muaj noj muaj haus ho nws kuj yeej muaj nyiaj tau poj niam zoo nkauj thiab lauj, nws kuj mus ncig xyuas nws cov kwv cov tij ntawd tag ces nws tias nws tau poj niam ces yuav mus nrog poj niam nyob no. Tus twg los yeej tsis ntseeg tias yog nws tus poj niam, tus twg los yeej tsis ntseeg tias nws yuav muaj nyiaj tau. Tab sis txog npam kawm nws kuj cia li muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj, muaj vaj muaj tsev zoo. Ib tug neeg txom nyem yus kuj nim no tsis paub tias tom ntej no nws yuav vam meej los kuj yus kuj lav tsis tau thiab. Ib tug muaj muaj kom txom nyem los Yus txhob hais tias yus yuav muaj tas li ces yuav tsis txom nyem, qhov no kuj hais tsis tau yom. Thiab rau dab neeg no nws tsuas xooj xeem hais tias kom ua ib tug neeg siab loj txawj xav, siab loj txawj xav, yuav mus pab lwm tus ua ntej yus qhov cia rau tom qab. Txog npam kaw luag hais tias qhuam ntis no toj xab noom rov qab na yom. Koj qhov koj twb tsis tau nug li tab txog npam kaw nim no lawv cov npa ham uas koj keb ntawd na, nws rov qab los toj xab noom rau koj, ua qhov qab tham uas nim no koj mus nug hauj sam tias vim li cas kuv txom nyem ua luaj. Peb qhov qham tauj no los ua ib qhov qham tauj rau koj xwb. Thaum ntawd peb Hmoob lossis tib neeg thiaj li tso cai rau nas noj nplej, noj txhuv, noj qoob noj loo, ces lub hauv paus ces yog los ntawm qhov no los na. Zaj dab neeg ces tas li no xwb. Hais rau nej tias yog leej twg ho tiv tas kuv cov dab neeg no thiab no los pab kaum like kaum share, pab nias subscribe yom, tsa tau tes xoo thiab pab txhawb nqa kuv tus kheej thiab. Nej muaj dab tsi no los xav kom kuv txhawb nqa no los kuv yeej yuav pab nej ib yam nkaus na. Es ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua.